Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Бӕстӕты хсӕн ахастдзинӕдтӕ хъӕууон хӕдзарады ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ӕндӕр социалон вазыгджын къабӕзтӕй фарстатӕ радтой Владимир Путинмӕ. Нӕ бӕстӕйы президентӕн уыд егъау ӕрвылазон пресс-конференци. Афӕдзы дӕргъы куыст ӕнӕмӕнг уыдзӕн, фӕлӕ дарддӕр та Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕг заводы фидӕныл аныхас кодтой. Йӕ авналӕнтӕ йын хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Ирон чиныгӕн дукани нал уыди, бирӕ азты дӕргъы дукани нал уыди, ӕмӕ нӕ рауагъдад та чингуытӕ уагъта. Рагӕй хъуыд ӕмӕ ныр фӕзынд. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны рауагъдадты продукцийы дукани. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путинӕн абон уыд стыр ӕрвылазон пресс-конференци. Бӕстӕйы разамонӕг дзуапп радта алыхуызон фӕрстытӕн, куыд нӕ бӕстӕйы хъуыддӕгтимӕ баст, афтӕ ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты тыххӕй дӕр, сӕ фылдӕр экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ регионтӕн ӕххуысимӕ баст. Пресс-конференцийы уыд нӕ телекомпанийы сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Президентимӕ балцыты чи ратӕх-батӕх кӕны, уыцы журналисттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ фӕрстытӕ фыццаг фӕдӕттынц. Уыдонӕй хуыздӕрӕй чи хъуамӕ зона. Владимир Путин ма хъазӕн ныхас дӕр загъта, нӕхиуӕтты уал бауадзут, зӕгъгӕ. Бафарстой уал ӕй национ проекттӕй. Агентад та цы, сцымыдис кодта уыцы хъуыддаг. Иуӕй-иутӕ абон дӕр ма дызӕрдыг кӕнынц, къухы сӕ бафтдзӕн сӕххӕст кӕнын ӕви нӕ. Нам нужен прорыв. Нам нужно прыгнуть в новый технологический уклад. Без этого у страны нет будущего. Вот это принципиальный вопрос, мы должны это понимать. А как это сделать? Нужно концентрировать ресурсы, имеющиеся, найти их и сконцентрировать на важнейших направлениях развития. Фылдӕр фӕрстытӕ дӕттынц экономикӕйы тыххӕй. Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй бӕстӕ йӕхиуыл схӕца, уый тыххӕй хъуамӕ уӕрӕхӕй пайда кӕна нырыккон миниуджытӕй. Нам нужно войти в другую лигу экономик. И не только по объему. Я думаю, что занять пятое место по объемам – это вполне по силам. У нас в одно время мы и занимали пятое место по объему экономики по паритету покупательной способности. И мы, мы сделаем, я думаю, это. Да? Но нам нужно в другую лигу войти по качеству экономики. Америкӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ахастдзинӕдты тыххӕй дӕр уӕдӕ базонын кӕй нӕ фӕнды, иу ахӕм нӕй. РИА Новости уыдис сӕ раззагдӕр. Фыццӕгӕм каналы журналисты фырт та тӕрсы ядерон хӕстӕй. Йӕ фыдӕй президентӕн фехъусын кодта. Уӕвгӕ уый канд чысыл лӕппуйы нӕ тыхсын кӕны. Путин дӕр ӕй ӕмбары, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыддаг ӕркӕндзӕн бӕсты сӕфтмӕ. Теперь мы слышим, что Россия получила преимущество. Да, это правда. Таких систем оружия пока в мире нет. Они будут у ведущих держав, но пока нет. И в этом смысле есть определенные преимущества. Но в целом, в стратегическом балансе это просто элемент сдерживания и уравнивания паритетов. Вот это что. Это, это, это сохранение паритета, не более того. Япойнаг уацхӕссӕг йӕ бынатӕй фарст раттынмӕ куы фӕгӕпп кодта, уӕд ӕй иууылдӕр бамбӕрстой, фӕрсдзӕн кӕнӕ Курилы сакъадӕхты тыххӕй, кӕнӕ та сабырдзинады бадзырды. Путин ма иу хатт фӕнысан кодта, Уӕрӕсе сабырдзинады тыххӕй алцыдӕр кӕй араздзӕн. Здесь у нас иллюзий нет никаких, мы это все понимаем. Но понимая все это, тем не менее, стремимся и искренне будем стремиться дальше к заключению мирного договора с Японией. Украинаг журналист Роман Цымбалюк Путинимӕ фембӕлдмӕ фыццаг хатт не рбафтыд. Бафарста йӕ цалдӕр хъуыддагӕй. Зӕгъӕм, цас хардз кӕны Уӕрӕсейы президент Донбассыл, кӕнӕ та цы уавӕрты суӕгъд кӕндзӕн украинаг денджызонты, цы уавӕрты сӕ баивдзӕн уӕрӕсейаг ахстӕттыл. Кто установил блокаду между Донбассом и остальной частью Украины? Разве Россия это сделала? Это сделали украинские власти. Ввели сплошную экономическую блокаду территории, которые, которые они считают своей. И они стреляют по этим гражданам, которых считают своими гражданами. Хъӕууон хӕдзарады минӕвар дӕр базмӕлыд. Журналисттӕ цымыдис кодта къабазы райрӕзт. Путин ӕй рахуыдта национ проекттӕн сӕ ахсджиагдӕр. Президент байхъуыста регионты минӕвӕрттӕм дӕр. Зӕгъӕм, Уралӕй журналистты сцымыдис кодта экологон уавӕр. Суанг бырон хицӕнтӕй ӕмбырд кӕныны хъуыддагмӕ дӕр се ргом аздӕхтой. Президенты фарстой йе нӕниздзинадӕй дӕр. Загъта, спорт ӕмӕ пайдайаг хойрагыл ӕнувыд кӕй у. Хойраджы тыххӕй, бӕлвырддӕр. Пресс-конференци кӕм уыдис, уым фыццаг уӕладзыгыл равӕрдтой алыхуызон хӕринӕгтӕ журналисттӕн. Ирон чъиритӕ дӕр ма дзы уыдис. Президент уыдон дӕр уарзы. Абон та дзы сахуыстой ӕгас дунейы уацхӕсджытӕ дӕр. Это блюдо всем настолько полюбилось, что мы не можем его убрать из меню. Пресс-конференцимӕ цы 1700 журналисты сӕмбӕлд, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Иуӕй-иутӕ дзы фыццаг хатт абалц кодтой ахӕм ранмӕ. Бӕргӕ сӕ фӕндыд Путинмӕ фарст раттын дӕр, фӕлӕ сын ацы хатт нӕ бантыст. Ӕртӕ сахаты ӕмӕ 45 минутмӕ президент дзуапп радта 60 фарстӕй фылдӕрӕн. Дунейы арӕнтӕй райдай ӕмӕ суанг йӕ бинонты царды тыххӕй. Фембӕлды хорздзинӕдтӕ дӕр уӕдӕ бӕрӕг дарынц, президент дзырд нӕма фӕвӕййы, афтӕмӕй адӕмы цард фӕрогдӕр кӕнынмӕ бӕрнон кусджытӕ февналынц. Хъулаты Юрий, Гугаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ Мӕскуыйӕ. Октябрьскӕйы ссыгъд дыууӕуӕладзыгон астфатерон хӕдзар. Ӕвӕстиатӕй бынатмӕ ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы зынгхуыссынгӕнджытӕ. Адӕмӕй хъыгдард баййӕфтой фондзӕй. Аластой сӕ республикон клиникон рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ бынаты кусынц сгарджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй зынг хуыссын кодтой 14 ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы фондз иуӕджы. Мах гоп ныккодта ахӕм гоп. Мах нӕхнӕ дӕр фӕтарстыстӕм мидӕгӕй цы хабар у, зӕгъгӕ. Ма разгъордтам сывӕллоны рудзгӕй дӕтты. Ме мах райстам сывӕллоны. Иннӕмӕ радтам, мӕ хаста. Стёт уый фӕстӕ райдыдта судзын. Зынгсирвӕзты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны хсӕн ис дыууӕ сывӕллоны, дӕсмӕйдзыд ӕмӕ дыууадӕсаздзыд. Цӕфтӕй дыууӕйӕ сты уӕззау уавӕры. Иу дзы ныртӕккӕ ис реанимацийы. Йӕ рӕуджытӕ кусынц сӕрмагонд техникӕйы руаджы. Дӕсмӕйдзыд сывӕллонӕн та йӕ буар тынг басыгъд, йӕ цардыл тох кӕнынц дохтыртӕ. Наиболее тяжелом состоянии ребенок, он этого года рождения. Вопрос решается о переводе его на искусственную вентиляцию легких. Сейчас вызваны реаниматологи из детской больницы и хирург детской больницы для проведения определения дальнейшей тактики лечения. И что касается бабушки и старших, я думаю, прогноз будет благоприятный. Хотя лечение занимает долгое время. Зымӕджы афон ӕдасдзинадыл бакусын ӕмӕ ӕвирхъау цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын, уӕлдайдӕр ног азы агъоммӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл дзырдтой хицауады ӕмбырды ӕвирхъау уавӕрты фӕдыл къамисы уӕнгтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕнысан кодтой, дыууын фӕндзӕм декабрмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Араздзысты рейдтӕ, пиротехникон фӕрӕзтӕ кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм рӕттыл. Хъуамӕ мацы фыдбылызтӕм расайой. Къамисы уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой дондзӕуӕн объекттӕм дӕр. Фыццӕгӕм мартъийы онг ӕдасдзинады план сфидар кодтой. Тускъаты Таймураз бабар кодта, ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ГЭС-ы цы дыууӕ адӕймаджы аныгъуылд, уыцы хъуыддаджы фӕдыл слест саразын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй аххосджынты хъуамӕ ссарой ӕмӕ сӕ закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрой. Иу ахсджиаг фарста – зӕйтӕ цӕуыны рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинад. Фыццаджыдӕр, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕнд кӕнынц хӕдтулгӕты нымӕц Транскамыл фӕкъаддӕр кӕнын. Буроны хъуамӕ саразой ӕхсӕвӕй-бонӕй чи кусдзӕн, ахӕм пост. Дзырдтой, зынгсирвӕзтытӕ ма уадзынӕн алы рӕтты цы гидранттӕ ис, уыдоны уавӕрыл дӕр. Иутӕ дзы сцалцӕг хъуамӕ кӕной, иуӕй-иу рӕтты та сӕ ногтӕй баивдзысты. Ацы фарстайыл ныртӕккӕ бӕстонӕй кусынц. Стыр ӕргом здахдзысты ӕрдзон фыдбылызтӕ ма уадзынмӕ дӕр. Уыдӕттӕй Ирыстоны цӕугӕдӕттӕ ӕрвылаз дӕр бартхъирӕн кӕнынц. У нас несколько десятков малых рек, которые в паводковый период наносят ущерб и народному хозяйству, и объектам социальной сферы. Вот здесь нами принято решение приобрести специальную технику. Уже техника поступила в республику, платежи пошли, и по малым водам Министерство наше природных ресурсов начнет работы по расчистке рек, чтобы обеспечить безопасность объектов народного хозяйства, домовладения граждан и системно отрабатывать. Беслӕны байгом кодтой цалцӕггонд автостанцӕ. 2012 азы станцӕ цы куыстуаты къухы уыд, уый банкротыл банымадтой. Уӕдӕй нырмӕ станцӕ уыд конкурсон разамонӕджы бӕрны. Уыд заууат уавӕры. Адӕмы-иу хъуыд уынджы лӕууын. Горӕты цӕрджытӕ бахатыдысты республикон парламенты депутат Уататы Зелиммӕ станцӕйы ӕрлӕууӕн бынат сцалцӕг кӕныны курдиатимӕ. Уый республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад, районы разамынд ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады администрациимӕ фарста аиуварс кодтой. Ныр ног зылд автостанцӕйы кусы кассӕ. Адӕмӕн дзы сӕ бон у балхӕнын билет республикӕйы районтӕ ӕмӕ иннӕ регионтӕм дӕр. Абоны бон онг мах бакодтам автостанцӕ. Зӕрдӕ уыдис адӕмӕн баххуыс кӕнын, кӕд ма раздӕры бон раздӕры бонты лӕууыдысты къӕвдайы, зымӕджы ӕддейы. Уӕд абоны бон мӕнӕ бакодтам ацы автостанцӕ. Адӕм хъармӕн куыд уой ма сӕ автобустӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсой, цӕмӕй сын уазал ма уа, цӕмӕй уарыны бынмӕ ма лӕууой. Ууыл бацархайдтам абоны боныг уже автобусты маршруттӕ цӕуын райдайдзысты ацы фӕндагыл. Дзӕуджыхъӕуы вагӕтты цалцӕггӕнӕн завод иннӕ аз сцалцӕг кӕндзӕн 97 вагоны. Уый фаг у, цӕмӕй завод ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй куса ӕнӕхъӕн афӕдз. Цалдӕр азы размӕ куыстуат сӕхгӕныны къӕсӕрыл уыд, уӕд хъуыддаг йӕхи бӕрны бакодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ къухы бафтыд заводӕн фаг куыст ссарын, стӕй ма ног кусӕн бынӕттӕ саразын. Абон ныхас цӕуы завод нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ рацаразыныл, цӕмӕй йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Раздӕрау хуыздӕрты ӕмрӕнхъ куыстуат цӕмӕй ӕрлӕууа, уый у Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы фӕллойгӕнджыты сӕйрагдӕр бӕллиц. Ныртӕккӕ уӕззау рӕстӕджытӕ ӕййафы, куыст фаг нӕй. Завод хъӕуы нырыккон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ сифтонг кӕнын, цӕмӕй ног вагӕттӕ уадзын райдайа. Вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн завод ног домӕнтӕм гӕсгӕ рацаразыныл ныхас рагӕй цыд. Фыццаджыдӕр, уыцы хъуыддаг заводы кусджытӕн ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ уый руаджы фӕзындзӕн фадат сӕ мызд фӕфылдӕр кӕнынӕн, уыимӕ ма ног кусӕн бынӕттӕ саразынӕн. Нӕ завод уӕлдай зын уавӕры фӕстаг цыппар азы ис. Куыст фаг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кӕм къуыри ӕртӕ боны куыстам, кӕм та къуыригӕйттӕ ӕнцад лӕууыдыстӕм. Заводы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивынмӕ схӕццӕ сты федералон бӕлццӕттӕ ласӕн компанийы минӕвӕрттӕ. Фӕнд кӕнынц ног хуызы вагӕттӕ цалцӕг кӕнын Дзӕуджыхъӕуы куыстуаты. Сӕ фадӕттӕ сты уӕрӕхдӕр, ифтонг сӕ кӕнынц кондиционертӕй. Ахӕм вагӕттӕ араздзысты ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. 2019 год мы сегодня определились с планами. 2019 азмӕ нӕ пълӕнттӕ сбӕрӕг кодтам. 95 вагоны бындуронӕй сцалцӕг кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы заводы. Уый фаг у, цӕмӕй куыстуат ӕнӕхъӕн азы ӕнӕкъуылымпытӕй куса. Ныртӕккӕ архайӕм Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы структурон хайӕдтимӕ, цӕмӕй завод фаг куыстӕй сифтонг кӕнӕм. Куыстуаты уавӕрмӕ се ргом аздӕхтой Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры руаджы. Йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ заводы цехтӕм, стӕй йӕ финансон ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕм сӕ цӕст ӕрдардтой специалисттӕ. Уазджытимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ныфс бавӕрдта, ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты, цӕмӕй завод ногӕй ӕркуса ӕмӕ раззагдӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууа, уый тыххӕй. В тех условиях, которые сегодня там люди работают, тоже, наверное, ну, на многих, немного таких заводов в России осталось, чтобы вот так люди работали в тех условиях, которые были созданы в 70-е, 60-е годы. Тому были благодарны, если бы были осуществлены инвестиции в обновление оборудования, технологических линий. Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводыл хӕрзӕрӕджы сӕххӕст 100 азы. Ныртӕккӕ куыстуаты фӕллой кӕнынц 500 адӕймаджы. Фидӕны завод нырыккон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ рацараздзысты, стӕй ма адӕмы ног кусӕнгӕрзтыл архайын дӕр сахуыр кӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы иу цӕрӕг рӕстӕмбисӕй афӕдзмӕ бырон кӕны 300 килограммы бӕрц. Фӕлӕ алы адӕймагмӕ уыцы нымӕц фылдӕрӕй зыны, йӕ алывӕрстӕм куы акӕсы, уӕд. Сыгъдӕгдзинады зиутӕ бӕргӕ саразынц республикӕйы ӕмӕ пайдадӕр сты, фӕлӕ зивӕггӕнаг ӕмӕ ӕдзӕсгом адӕмы аххосӕй сыгъдӕг уынгтӕ ногӕй быроны бын фӕвӕййынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы ныв горӕты алы цӕрӕгӕн зонгӕ куыннӕ у. Быронимӕ дзӕкъултӕм арӕзтадон хауӕццӕгтӕ адӕм фӕндаджы был ныууадзынц. Ӕдзӕсгом цӕрджытӕ чъизи кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы цӕсгом. Дзубанди ракодтан, цӕмӕй адӕм сӕ Мусорӕндӕмӕ ма хӕссонцӕ, ӕндӕмӕ ма гӕлдзонцӕ, зӕнхи ма ивӕронцӕ, фал ивӕронцӕ мӕнӕ ами ес ивӕрд контейнертӕ, мусорни контейнертӕ ма цӕмӕй уордӕмӕ хӕссонцӕ. Республикӕйы горӕтты уынгты санитарон уавӕрмӕ йӕ хъус дары Дзӕуджыхъӕуы администраци дӕр. Августы цауты номыл уынджы сӕвӕрдтой бырӕттӕн уӕлӕмхасӕн урнӕтӕ ӕмӕ контейнертӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ хъуыддагӕй разыйӕ баззадысты. Ахӕм хабар у тынг хорз, уый у сыгъдӕгдзинад. Нӕй та сӕ далӕ уым дӕр контейнери, далӕ уым фале дӕр. Нӕй та сӕ уырдӕм хӕссӕм. Цалынмӕ йед фӕцӕуы, мӕнӕ куы аивӕрзы машинӕ, уӕд сӕ уырдӕм ахӕссӕм. Йӕн та сӕ ацы контейнеры ппардзыстӕм. Фӕлӕ ныр администрацийы ӕнӕплан адӕмы фӕдыл уисоимӕ рацу-бацу кӕныныл разы нал сты. Бырон фӕндаджы уӕлхъус чи ныууадза, уыдоны кӕндзысты ивар. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы префектурӕйы кусджытӕ хигъдауӕй ӕрзылдысты кӕртытыл ӕмӕ ног фӕтк бамбарын кодтой. Горӕты администраци уынгты дарддӕр дӕр контейнертӕ ӕвӕрдзӕн. Фӕлӕ уыцы фыдӕбонӕй ницы пайда ис, адӕм сыгъдӕгдзинадыл сӕхӕдӕг куы нӕ бакусой, уӕд. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом дукани «Печать Осетии», зӕгъгӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд медиакъорд «Терские ведомости»-мӕ. Уыцы хъуыддаджы сын баххуыс кодтой нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, стӕй рауагъдад «Ир». Дуканийы ис алыхуызон чингуытӕ, аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, дзырдуӕттӕ, нӕ республикӕйы зындгонд адӕмы царды тыххӕй ӕрмӕджытӕ, ирон адӕмы историйы чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Сты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр ӕмӕ ссарӕн ис канцелярон ӕрмӕджытӕ националон ӕууӕлтимӕ. Нӕ республикӕйы мыхуыргонд цӕуынц бирӕ курдиатджын поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ парахат кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ республикӕйы нӕй. Уыцы хъуыддаг хуыздӕрдӕм раивыныл сӕ зӕрдӕ дарынц Медиакъорд «Терские ведомости». Къорды сӕйраг редактор Габуты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмгуыст кӕнынц Ир ӕмӕ ӕндӕр рауагъдадтимӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц Сабырдзинады проспекты ноджыдӕр иу дукани байгом кӕнын. Фӕнды сӕ сӕ куыст хъӕутыл дӕр апарахат кӕнын. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы хорздзинад ӕрцыди, уымӕ ирон адӕм, Иры дзыллӕн абоны фӕлтӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ иу рӕстӕг уыди ирон чиныджы дукани, ирон чиныг, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый ӕхгӕд ӕрцыд цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Мӕ ацы чиныгдон кӕй фӕзынди, ацы дукани кӕй фӕзынди, мӕ ирон адӕмӕн сӕхи мадӕлон ӕвзагыл сӕ бон райдзаст дуканийы ирон чиныг ӕлхӕнын кӕй уыдзӕн ногӕй, той у хорздзинад, уымӕн ӕмӕ мӕ фыдгул та ма чиныгмӕ кӕса, уӕлдайдӕр мадӕлон ӕвзагыл чиныг. Ирон чиныгӕн дукани нал уыди, бирӕ азты дӕргъы дукани нал уыди, ӕмӕ нӕ рауагъдад та чингуытӕ уагъта, хорз чингуытӕ уагъта, фӕлӕ сӕ кӕм ауӕй кӕна, ахӕм бынат нал уыди. Йемӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, мӕнӕ Таутиаты Хъазбегӕн цӕрӕнбон бирӕ уыд, ног директорӕй сӕвӕрдтам, уым рауагъдад ӕмӕ архайы, архайы йӕ бон куыд у, афтӕ архайы ӕмӕ мӕнӕ ацы гыццыл дукани дӕр байгом кодта, ӕмӕ уадз ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ зоной, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ зоной, мӕ ардӕм цӕудзысты ӕмӕ сӕ ирон чиныг куы хъӕуа, хорз ирон чиныг, уӕд ӕй ам ӕлхӕндзысты. Ӕмӕ ма нӕ равдысты фӕстаг хъусынгӕнинаг. Специалисттӕ архайынц фыранк Эльбрусы адзалы тыххӕй исты базонын. Цӕрӕгойы хъуырылдарӕн спутникон босы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныр къуырийӕ фылдӕр Эльбрус лӕууы иу ран. Ахуыргӕндтӕ куыд базыдтой, афтӕмӕй фыранк бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм. Цалынмӕ ма йӕ хъуырылдарӕн босӕй сигнал цыд, уӕдмӕ цӕрӕгоймӕ зӕрдӕ не хсайдта. Дарддӕр цы рцыд, уый бӕрӕг нырма нӕма у. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ спутникы информаци бамбарӕн ис дыууӕ хуызы. Фыранк кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ та йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу ахӕм цау уыдис раздӕр дӕр. Фыранчы ӕнтыстджынӕй бацагурынӕн фадат нырма нӕма ис, бынаты тыхджын мит кӕй уары, уый аххосӕй. Ахуыргӕндтӕ фӕнд кӕнынц квадрокоптерӕй бӕстондӕр иртӕстытӕ скӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыранктӕ Эльбрус ӕмӕ Волнайы ауагътой национ парк Алания-йы ацы аз дыууын ӕвдӕм июлы. Мадзалы сӕйраг хӕс у цӕрӕгойты се рдзон цӕрӕнбынатмӕ раздахын. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!